pachini do. To kardom, lamthe ke sonthom lamthe pensi dak pini ASDC, KSA lapen KNC dak dharna binangkok. Isi jasemet ke netum pini dak kebi abang ke Independence Day nanglepo. Ladak Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti amar beri along chesong pon nangkok lamthe ke sonlo je non Indian Parliament along monsoon session dobomlo. Lasi bangso laso monsoon session along itum autonomous state ke-create ponji aphansi nelitum pressure piponlo. Athema alang bangso autonomous state abang Article 244A ke kedamtang an tame ilitum aphansi pi, mane a provision ave pensi ason pathe pathe bomlo. Lasonsi kedamtang UPDS atum tame isi angdeng kalo MoS asonsi tok thekchotlo. Lapen thu song throk atum tame MoS si part 2 la chichi so, tok thekchotlo tame autonomous state ke non pilop papling bedet. Ke papling bedet kopi alamthe, kopi pu latum akesung do. Te latum ave, lake kesung ke ave pulo netum abang ke athema labangso kesung ave pu alamthe abang ke hala Sixth Schedule paragraph 20 part 1 along toklo hadak ke jongsi Karbi Anglong NC Hills atum aphan autonomous state Article 244 labangso create je ninghang pulote dak labangso provision along pen pi-un pu hadak si tok dak dokoklo. Pulote kepi-un-e alamthe ave. Si sitame latum pime pu ahormu abang ke chini. Tame si politics si nangpachobai bom. Pime pu ahormu chinisi latum kedamtang.